Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas, Inti Illimani nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runasta, suscriptorpa sutin Edurne Romanini, payrayku qhawarisun uj takiy kay Inti Illimanijta. Jinallatataq ñawripusaykichis kay tarini uj tapuykunas kay raphi google.com nisqapi kay Inti Illimanijta, chayman jina yachananchispaq kay tapuykunas qankunapis yachanaykichispaq pichus Inti Illimani nisqa. Jinallatataq apachimunani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskis apachimanku, paykuna kanku. Silvia Sabati, Natanoe 2011, Ingrid Aerberjar, J. Apasa TV, Eliana Casia. Allinchamusas kachunku paykuna, qhawarichunku kay canalpi chay chhika videos karishan, chantapis ima takiytachus uyariy qhawariy munanku mañamuchunku noqa apamunaypaq chayman jina qhawarikusun tukuy videosta. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Inti Illimani a petición de una suscriptora. El nombre de la suscriptora es Edurne Romanini. Por ella vamos a disfrutar unas de sus canciones de Inti Illimani. Así también les voy a leer las preguntas que se hacen algunos usuarios en Google. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito y a aquellas personas que me han dejado mensajes en la caja de comentarios. Ellos son Silvia Sabati, Natanoe 2011, Ingrid Aedberjar, J. Pasa TV, Eliana Cacio. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros. También pueden ir viendo los vídeos que tenemos aquí en el canal. Así también ellos pueden pedir las canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Ahora se los voy a leer dos preguntas de las preguntas que se hacen aquí en Google algunos usuarios. Luego ya nos vamos a ir al vídeo. Dice, ¿qué pasó con Inti Illimani? Actualmente el conjunto se encuentra involucrado en una disputa legal por el derecho a utilizar el nombre Inti Illimani con la agrupación de igual denominación liderada por Jorge Coulón y, según el fallo, se denomina Inti Illimani Nuevo. ¿Qué caracteriza al grupo Inti Illimani? Este periodo se caracteriza por la exploración de sonidos y ámbitos musicales anteriormente no abordados, siempre vinculado a la raíz latinoamericana. Así es, en 1990 publican Leyenda, una nueva colaboración con John Williams y Paco Peña, después de Fragmentos de un Sueño. Ahora sí, nos vamos a ir a ver el vídeo. Si ustedes quieren seguir leyendo las preguntas, se van a Google y ahí les va a salir todas las preguntas que quieran ustedes o puedan encontrar que estén hechos ya en Google, ¿no? Porque yo pongo Inti Illimani y automáticamente sale estas preguntas, también su biografía, y ya anteriormente hemos leído su biografía de Inti Illimani, entonces es por eso que prefiero leer las preguntas porque así ya las respuestas son automáticas, ¿no? Ahora sí, nos vamos a ver el vídeo. El título del vídeo es Arriba en la Cordillera, Patricio Mans con Inti Illimani Concepción. Arriba sería, en la cordillera sería Hualcaj Patampi. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda y sienta con respecto a la canción les voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios, todo lo que sepan ustedes con respecto al Illimani, con respecto a la canción. Comenten para así aprender poco a poco. También en los que va a coincidir con este vídeo podrán leer sus comentarios y aprender un poco. También qankunapi llaqtamas tukuy imatachus yachankichis kay takiy runasmanta qillqarimuychis chaskita ñawrinaypaq tukuy ñawrinankupaq chayman hina yachaqakusun chay yachayta. Kunan qallarina qhawariyta, ¿eh? Esta canción ha sido... Momento, momento, momento. Esta canción ha sido grabada en diversas oportunidades con diferentes ritmos. Nosotros le hemos devuelto esta noche para ustedes el ritmo original, es decir, un huapango. Antes de los acontecimientos de Chiapas. Un huapango es un ritmo mexicano, ¿no? También no sé si en Chile existe ese ritmo, pero es de México. Es muy bonito el estilo huapango, pero a ver qué es lo que nos transmiten, porque estos grandes se vienen con muchas cosas. A ver, veremos, ¿no? ¿Qué sabes de cordilleras? Si tú naciste tan lejos, hay que conocer la piel. Inti Illimani en vivo. Que corona el ventisquero, hay que recorrer callando los atajos del silencio y cortar por las orillas de los lagos cumbreños. Mi padre anduvo su vida por entre piedras y cerros. La Yo creo que esta canción es más que todo dedicada a aquellas personas que llegado en un momento hacían viajes largos por las cordilleras de los Andes, arrieros, como se les puede llamar, aquellos que hacían venta de mercancías cargados de sus burros con mercancías, así también aquellas personas que vivían en las alturas, se puede decir, o aquellas personas que también se escondían de muchas cosas en las alturas. Puede ser un lugar vacío, como él dice, ¿no? Silencio, lleno del silencio, pero al mismo tiempo tiene su eco, ¿no? Ese eco que hasta hoy en día en las canciones se va transmitiendo, porque ellos cantan a una cordillera. Eso quiere decir, están cantando a todas las cordilleras de los Andes, ¿no? Eso es lo que yo siento con esta canción. No anini llaqta masis, kay taki runas imaynatachus takirimunku, kay takiyta nima imaynatachus ñawpa runas, burrusninkuwan tukuy imata chay montaykuchiytawan ranqhamuq kanku, cordilleras puriq kanku, killasta waj llaqtasman chayanankupaq. Chayman hinataq wakinkuna cordilleraspi kawsakunku, tiyakunku, wasisninku tiyan, imarayku chaypi michinku ovejas, llamas, tukuy ima kawsayninku. Ch'innin, ari ch'in cordillera wayralla nispa chaypi waqarikushan. Chaymanta imaynatachus eco nikun, imaynatachus wayra mana chinkanchu. Qhapariqtiyki, apus qhaparisanmanpis hina watiman qhaparillantaq. Chayman hina chay taki kanman kay imaynatachus kay Inti Illimani takirisan nispa. Imarayku ichapis wakin runas pakakurqanku chayku chay cordilleraspi, llaqtasman, hatun llaqtasman riytawan chay pachaspi karqa, ay mask'arqanku runas wañuchinankupaq, tukuy ima chayman ayqarqanku nisunman. Mayachanchikchu, noqa t'ukurusqallay nisaykichik, kunan uyarina. Viuda blanca en su grupa, la maldición del arriero, llevó mi viejo esa noche para arrear ganado ajeno, junto al paso de Atacalco, a la entrada del invierno. Le preguntaron a golpes y él respondió con silencios. Los guardias cordilleranos clavaron su cruz al viento. Es lo que les decía, ¿no? Que aquellas personas que hacían comercio, ¿no? Arrieros, como se les llama, pues gente que ignoraba lo que pasaba en las grandes ciudades cuando iban ahí, Cuenta lo que le pasa, ¿no? Es triste saber hasta dónde puede ir la ignorancia de la gente que se cree saber todo, pero no saben nada. Noqa nini llaqta qan uyarinkichik kay takiyta ima nispachus takimun, imaynatachus noqa nini arriero nispa, arriero ni pichus runa ranqhador, ganaduta ranqhamuq, llamasta, khuchista, ovejas nisunman ranqhamuq llaqtitaman hatun llaqtaman riytan chaypita hap'inku policías maqanku tukuy atiyninkuwan chayta takimusan. Kunan uyarinallapuni. Los Ángeles Santa Fe fueron hombres del infierno, hasta mi casa llegaba la ley buscando al cuatrero. Mi madre escondió la cara cuando el lobo vio del cerro. Y arriba en la cordillera la noche entraba en sus huesos. El que fue tan hombre y solo llevó la muerte en su arreo. Nosotros cruzamos hoy con un rebaño del bueno, arriba en la cordillera, no nos vio pasar ni el viento. Con qué orgullo me querría si ahora llegara a saberlo. Pero el viento. Su voz tiene un dolor profundo, ¿no? Es como un nudo cuando yo me pongo triste y me da ganas de llorar, y eso siento cuando lo escucho cantar. Es que yo creo que hay algo real hay en esta canción de su vida propia, digo yo. Quizás, no lo sé, todo lo que está contando, quizás a lo mejor lo ha vivido el cantante Patricio Muns, como dice aquí, a lo mejor lo ha vivido en carne propia, porque uno cuando lo vive, siente ese dolor y lo transmite, y eso es lo que siento. Noqa nini llaqta masis, ichapis kay takiy runa, kay takimusqan kikin kawsaynin kanman karqa ñawpa, unay nisunman. Imaynatachus kawsakurqa chayta takimusqan, imarayku qhapariqtin nanaynin kay kunkanpi, chayqa noqaman chamuwan, imaynatachus noqa llakikuni, waqani, mana parlay atinichu kikinta takimun. Chayta niriman, kunan uyarina. No más sabe dónde se durmió mi viejo, con su pena de hombre pobre y dos varas en el pecho. Vaya ovación. Guau. Bueno, gente, ha sido una canción preciosa. Me ha gustado, aparte de cómo tocan ellos los instrumentos, saben muy bien, no tengo por qué decirlos, lo estamos viendo, no puedo estar diciendo esto es otra cosa, estamos viendo qué instrumentos están tocando. Lo importante es apreciar lo que ellos nos quieren transmitir. Yo creo que Esta canción es para todas las personas que viven en las cordilleras, para todas aquellas personas que han perdido su vida en las cordilleras, para todos aquellos que han cruzado por las montañas por ir a buscar algo de comida, haciendo ventas de su ganado, al mismo tiempo traer otras cosas. Pero en todo ese proceso ha pasado muchas cosas de sufrimiento, dolor, porque ahí dos disparos, murió el padre, se han muerto asesinados. Hay mucho dolor en esta canción. Y como les he dicho, quizás es su vida del cantante o su vida de uno de los integrantes de Inti Illimani, no lo sé, porque es una canción que tiene historia detrás de eso y ustedes quizás lo saben mejor que yo. Yo lo que siento al escuchar la canción les transmito lo que yo estoy sintiendo en este momento. Y como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo el vídeo, evidentemente en nuestro canal de Inti Illimani. Ya me gustaría, pues que ustedes ya saben que yo voy y me suscribo, pero si ustedes conocen el canal de Inti Illimani y me pasan, pues ya automáticamente yo me suscribo. Así cada vez que ellos suban, pues ya automáticamente traigo sus vídeos nuevos. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus chay chhika runas qhawarinku t'aqllarinku kay Inti Illimanita, imaynatachus paykuna takimunku instrumentos, imaynatachus t'uqpirinku, waqarichinku guitarra, charango, tukuy ima, tukuy laya instrumentos chaypi ch'aqwachinku. Chayman hina kay takiy noqa nini imaynatachus wakin runamasinchis chay wallka pataspi tiyakunku, imaynatachus paykuna ranqhamunku tukuy imanta, ichapis ovejas, khuchis, tukuy ima, chayta hatun llaqtaman ranqhaq rinku, chanta mikhunas rantikunku paykuna, arroz, tukuy imata apanku. Chayman hina kawsakunku, chaypi llakillataq. Chantapis nin, tatay iskay disparuwan wañun, ichapis chaypi wañuchirqanku. Ma yachanchischu imaynachus kawsay karqa chay pachapi. Llaki, imaynatachus noqa nini, ichapis pay kay takiy runa o waj takiy runa hina kawsakurqa, chayrayku hina takirimunku kay takiy. Ichapis qankuna astawan noqaman yachankichis, chaskita apachimuwaychis. Kunan noqa nini kay imaynatachus kay canalpi qhawarisanchis chay link saqesqa qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, qankunaman suscribikuy munankichis chay imarayku mana canalninchu Inti Illimanijta canalnin kanman chayri ari mañaykichisman sapa día loro hina parlamuni. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachiwaq video kama.